Saluton kaj dankon al ĉiuj ĉeestantoj. Estas 13a sesio de kunpensigado pri Esperanto en universitatoj, la 1 de februaro 2021. Kaj mi estas ĉe profesoro Renato Corsetti, kiu gvidas tiujn ĉi sesiojn ekde la unua sesio. Renato, ĉu vi volas diri enkondukon? Ne bezonas, simple mi invitas vin paroli pri la kursoj en iranaj universitatoj. Bone, dankon. Jes, sekve de tiuj internaciaj retseminarioj en universitatoj de Irano, kiu estis du en Universitato de Mazandarano kaj en Universitato de Ŝirazo, en kiuj multaj elstaraj profesoroj esperantistaj kiel Renato mem kaj Humphrey Tonkin kaj Vico kaj multaj aliaj prelegis Esperante kaj tradukiĝis perse. Ekde 20 de februaro komenciĝos iu klaso en Universitato de Mazandarano. Kaj mi nun povas montri la retejon de la universitato, kie oni reklamis la Esperanto-kurson, kiel vi vidas ĉi tie, trilingve: arabe, angle kaj perse, ĉar la klaso estas por komencantoj ekde nulo, do ili ne metis Esperantan, kaj ili metis longan paĝon en persa kaj en Esperanto pri tio, ke tiu ĉi klaso estas por tiuj, kiuj volas lerni kiun ajn fremdan lingvon, kaj Esperanto estas kiel enkonduko por plifaciligi la lernadon de aliaj lingvoj. Kial? Ĉar post kiam ni diris al ili, ke ili diris al ni, ili havos 600 irakajn, arablingvajn studentojn en posta semestro, ni diris, ke eble Esperanto povas helpi al ili. Kaj unue ni proponis, ke ni metu por ili eĉ devigajn lecionojn pri Esperanto. Kaj eĉ la kursoj okazu en Esperanto, tamen ili diris, tio estas tro granda paŝo. Unue ni komencu nur per publikaj, liberaj klasoj, kaj tiu ĉi klaso estas tio. Li diris, se la eĥo estis bona, ni komencos poentigajn kursojn pri Esperanto, kaj se ankaŭ tio bona, ni komencos tiun pri licencio, kies instruplanon Renato tute bonvole preparis. Tio Yes. estas pri Universitato de Mazandarano. Alia tria universitato pri kiu mi parolis, ankaŭ ili faris samon, kaj reklamis en sia retejo pri Esperanto-kurso tute simila, kaj ankaŭ tio komenciĝas preskaŭ samtempe en diversaj tagoj. Unu estas paraj tagoj, unu neparaj tagoj, kaj ambaŭ estas liberaj por ĝenerala publiko, ekstera publiko. Kaj mi petas helpon, se iu deziras aperi en tiuj klasoj, eksterlandaj profesoroj, iam por pli allogigi la klasojn por iranaj aŭ eksterlandaj kaj ĉefe eble irakaj studentoj, renkontiĝi kun eksterlandaj profesoroj, kiuj parolas Esperanton kaj eble iam helpas en instruado, mi tion dankos. Tio estis mia raporteto, Renato, se estas demando, mi Yes. estas je via servo. Sed ĉu la irakaj studentoj jam estas en Irano? Mi vere tion ne scias, tamen tion diris al mi doktorino Karimi, tiu profesorino Yes. ĉe Universitato de Mazandarano. Ŝi diris, ke ĝenerale el Irako estas venantaj amasoj da irakanoj por diversaj celoj. Ili venas, aĉetas domojn kaj ĉio, ĉar nia valuto multe falis, do ĉio estas por ili malkaraj, inter ili universitatoj. Kaj ŝi diris, ne nur al Mazandarano Universitato, al ĉiuj universitatoj
multae ili en posta semestro enscribigios. Aha. Do pro tio ni metis la anoncojn ankaŭ en la araba, mi komprenas. Yes, tio estas la pli malsupra estas en araba, kiel vi vidas. Yes. Kaj ankaŭ persa estas unue. Kaj la enskribado estas interrete kaj nun ebla. Aha. Bone. Bonege, do dankon, la evoluo estas esperigaj, do io vera komencas okazi. Sed vi mem instruas Esperanton reale en ĉi tiuj klasoj. Yes, tamen kiel mi diris, se vi aŭ iu ajn profesoro deziras helpi, tio estas pli ol dankinda por mi, por pli allogigi, pli efikigi la klason. Bonege, bonege. Do poste sendu mesaĝon kiam vi bezonas. Intertempe mi salutas Sergej Kuznetsov. Giuste, dankon, mi salutas vin ĉiujn. Mi tre ĝojas vin vidi. Dankon, dankon vi. Do nun ĉu Ilona volas paroli antaŭ ol mi komencas pri lei? Dennis volas diri ion? Yes, mi nur havis du komentojn pri la kurso en Irano. Unue, ŝajnas al mi bone ideo ke oni komencu per tiaj publikaj eksteraj kursoj, kaj post kiam oni vidas la sukceson, poste oni povas multe pli puŝi ol antaŭe. Do mi vidis tra la tuta mondo multe da esperantistoj provas meti Esperanton ĉe la universitaton, kaj ili volas la tuton, poentoj kaj kreditoj kaj tiu plu. Sed homoj kiuj decidas ofte volas vidi iom da pruvoj, ĉu venos homoj, ekzemple. Do tio laŭ mi estas bona strategio. Due, en Koreio, en Seulo, Srosilo, do sinjoro Li, Junki Li, li havas metodon, li instruas ĉe universitato, li instruas Esperanton, kaj li invitas eksterlandanojn, kaj azianoj, kiel vi scias, kutime ne ofte tre libere parolas. Yes. Do li havas sistemon, li diras al ĉiu en la kurso, kaj eble estas 30 aŭ 40 studentoj, bonvolu prepari unu demandon por la profesoro kiu gastigos en nia kurso. Kaj ili ĉiuj skribas kaj kutime malsamajn demandojn kaj tio bone funkcias. Aliflanke, se oni diras: "Bone, ĉu vi havas demandojn?" eble almenaŭ en Azio neniu starigas demandon. Bone. Bone. Bonaj proponoj. Dankon, Denis. Ilona, eble. Bona, dankon. Unua mi ankaŭ reagos al tion, kion diris Ahmad kaj ankaŭ Denis, ke bedaŭrinde jam li ĝunki ne instruas en la universitato, ĉar devis emeritiĝi kaj tiel tiuj grandaj amasoj, kiuj ĉiujare lernis Esperanton en Koreio, jam ne plu estos. Cetere pretigi demandojn estas bona afero, sed la alia flanko ankaŭ, ĉu ili komprenas la respondon, ĉu ne? Do ili povas bone pretigi tion, sed se ili ne havas sufiĉe bonan nivelon, do ili ne nepre komprenos la respondon. La dua estas rimarko al tiu. Jo Ahmad diris, ke vi planas iujn licenciajn studojn. Do mi estas iom skeptika, ĉar kurson oni povas fari, sed por fari un studprogramon oni devas havi stabon en la universitato kun scienca titolo.
Do eksterulo, mi pardon petas ke mi tion klare diras, sed vi devas konscii pri tio kaj verŝajne ne tiom multe povas diferenci tiuj kondiĉoj en diversaj landoj, ke jam iujn realajn studprogramon licencian aŭ magistran devas iu surloka profesoro do kun titolo de minimume doktoro. En tiu tereno ĉu ne startigi do ni ne faru iujn nescias iujn nerealajn planojn informiĝu kiu estas la kondiĉo por licenciaj studoj kaj se neniu estas en la universitato nur vi instruas tiam vi sola eĉ ne estas sufiĉa por licencia programo nepre devas esti pluraj instruistoj kiuj povas instrui diversajn studobjektojn. Da tio tiu flanke kaj nun mi volus fakte peti vian konsilon helpon por miaj problemoj ĉar male al tiu kiu estas nur planata la kursoj en la universitato Adam Mickiewicz jam delonge ekzistas kaj estas la demando ĉu esperantistoj subtenas che gi daure existu au na prefere oni planas iu in alia in afero insomma por du afero e petas vian consilon kai helpon la unua estas la jam konata interlingvistika studoj kiuj funkcias en la Adam Mickiewicz Universitato de 1990 do de 23 jaroj mi iniciatis kaj gvidas ĝin sed mia tempo finigios. Baldau mi devos emeritigi kai estos la reala eblezzo che gi definitive cesos. Tiui studoi concentrigas ar linguistico kai esperantologio kai interlinguistico. Do ne al iu tre vasta tereno kiel iui volas realigi universitaton en diversai terenoi, ja por tio ni esperantistoj simple ne havas sufiĉe da energio, sufiĉe da kompetento, sufiĉe da eblecoj. Ni povas vidi kiel AISO ankaŭ dum multaj jaroj da provo bone funkcii fine transiris al iu esperantista aranĝo, kiu havas siajn sesiojn dum ukoj kaj aliaj esperantaj aranĝoj kaj ne plu funkcias kiel universitato ankaŭ la sidejo en San Marino jam ne plu ekzistas. La interlingvistikaj studoj, kiuj funkcias de 23 jaroj, estas trijaraj postdiplomaj studoj, kiuj entenas kursojn pri ĝenerala lingvistiko, pri komunikado, pri planlingvoj kaj pri esperantologio. Kaj fine post akiro de finpratigo de laboraĵo kaj ekzamenoj ili ricevas iujn diplomon de tiuj postdiplomaj studoj. Ĝis nun tio funkciis tiel, ke la studentoj alvenis unufoje dum la semestro por unu intensa semajno, kaj poste estis iuj taskoj, kiujn ili rete pretigis, kontaktis kun la gvidanto. Nun en la nova situacio ni verŝajne reduktos tion al unu alveno, kaj eĉ tio estas sub demandosigno, depende de la virusa situacio, kaj la aliaj kursoj estos jam virtuale. Niam havas nian stabon, dum tiuj multaj jaroj vi vidis, ke komencas aperi la lernolibroj, la unua pri interlingvistiko de Vera Barandowska Frank aperis, la dua pri komunikado aperos en tiu ĉi jaro. Krome tiu ĉi studoj donas 120 ECTS poentojn, same tiom kiel kutime magistraj studoj donas al ni. Do, mi povas imagi, ke eĉ tiujn studojn, kvankam ĉe ni ili ne estas magistraj studoj, sed tiel nomataj postdiplomaj, do minimume tiu bakalaŭrea aŭ licencia, se vi volas, studojn, la studento jam devas esti fininta.
sed ne donas iun sekvan gradon. En la pasinta septembro ni ne startigis novan grupon, kaj nun en septembro 21 estus ebleco startigi grupon verŝajne la lastan. Kaj tiam mi petas vian helpon en akiro de kandidatoj. Mi devas ankoraŭ trakti kun la universitataj gvidantoj, verŝajne mi do kun vicdekano unue, poste vicrektoro pri la studkotizo, sed la studoj estas en la normala administrejo de la universitato, do mi povos restartigi, kaj la restarto dependas nur de ni esperantistoj. Do ne de la ekstera mondo, sed de esperantistoj. Kaj mi devas diri, ke mi ofte spertas, ke esperantistoj volas konvinki, ke aliaj lernu Esperanton, aliaj faru tion, kaj ili mem, no, en universitato studi, do kial mi jam parolas Esperanton, kvankam la studoj tiuj ne estas lingvokurso. Jen tute en la programo ne estas lingvokurso, bona scio de Esperanto estas la kondiĉo por komenci la studojn, kaj tio estas universitataj studoj similaj al aliaj filologiaj studoj. Mi kiel vi vidas, ĉu en via lando, en via ĉirkaŭaĵo, ĉu vi povus trovi partoprenantojn por tiuj studoj? Kaj poste mi revenos al alia tasko, kiu estas nova, sed nun mi ŝatus aŭdi vian opinion. Jes, Renato? Kion devus fari la studentoj? Veni al Pollando unu fojon jare? No, tre verŝajne, se la virusa situacio tion permesas, tiam nur unu foje jare, kaj mi devas diri, ke ankaŭ nun, kiam la studentoj devas veni dufoje, mi havas studentojn el Brazilo, el Usono, el Ĉinio, el Koreio, kaj en la lasta jaro mi eĉ tute ne havis polan studenton. Tio estas mia granda ĉagreno, ke preskaŭ ne ekzistas poloj. Komence estis, sed ili malaperis, la polaj studentoj. Do tio estas ankaŭ farebla, se iu tre volas, sed unufoje jare por unu semajno tio mi pensas, ke pli malpli fareblas. Mi ankoraŭ aldonu, ke por kelkaj studentoj SOFO donas stipendion, kvankam tiu stipendio ne estas multa, unue vice temas pri la studkotizo, ĉar ankaŭ tio mi devas aldoni, ke tio estas pagendaj studoj. Ja la universitato ne disponigas por tio monon, do el la enspezoj de la studoj minus kion la universitato elprenas el tio, do 40% tuj deprenas, mi devas mastrumi la studojn, do pagi vojaĝkostojn de la prelegantoj, hotelkostojn, iun da poŝmono, kiel vi, Renato, mem scias, ankaŭ viam vizitis. Ĉu estas helpo por la vojaĝspezoj de la studentoj? Do iujn etajn aferojn, ĉar dum la lastaj jaroj ankaŭ Katalin Kovács helpis en la organizado, kaj ŝi provis iam al kelkaj, por kiuj tio estas vere malfacile trovi tion. Sed mi diru, ke tio estas nur unu foje jare, kaj la aliaj pluraj sesioj estos ĉiun duan monaton, estos iu semajnfina virtuala renkontiĝo. Do ni fakte transiras al tiu formo, kiun ni ĝis nun ne havis, ĉar ni ankoraŭ ne havis tiujn teknikajn kondiĉojn, sed nun mi devas instrui en la universitato ankaŭ miajn hungarajn studentojn tiel virtuale. Do nun estas tiu ebleco, kaj ni planos siam tiel fari. Bone, do ni povas salvogi la, mi vidas la problemon pri la vojaĝkostoj por homoj, kiuj devus veni el Afriko, el Azio. No, ĉefe el Afriko estas tiu problemo, ĉar kaj tial doniĝas ankaŭ la vizo.
Do fakte ĉar tio estas tre malfacile akiri, mi jam havis tiajn problemojn, do verdire do tiel mi malpli varbas el Afriko, ĉar ne vere estas reala, sed el aziaj landoj jes, kaj ankaŭ el Ameriko, Nordameriko, ankaŭ el Sudameriko, kiel mi diris, ke el Brazilo venis homoj kaj se la studkotizo ne sufiĉas povas transpreni kaj iom da kontribuo al la unufoja vojaĝkosto, do tio eble jam estos ne nur financa problemo, sed no, ke iu decidu. Kaj krome mi pensas, ke ankaŭ landaj asocioj povus helpi po unu persono, ĉu ne? Ekzemple hispanoj tiel faris, tion Viko bone scias, ĉar Viko estas mia studento, ankoraŭ ne havas en la mano sian diplomon, kvankam en septembro li ekzameniĝis, kaj lin subtenis la hispana asocio. Kaj tio estus normale, ke unu homon, ĉu ne, tamen ili povus subteni des pli, ke en la tria jaro estas specialiĝoj kaj instruista specialiĝo ĉiam estas, kaj tio estas la unu sola universitata instruista trejnado en la mondo, cetere ankaŭ la studoj en sia speco estas unikaj en la mondo, kaj nun estas ĉe la rando de finiĝo. Do, pro tio mi demandas ankaŭ al Ahmad, ĉu vi povas imagi, ke el Irano estus partoprenantoj? Jes, do, kiel mi diris, nia valuto multege falis, kaj kiel Renato diras, vojaĝkostoj estas ege altaj. Mi volis fakte tion demandi, ke ĉu ne eblas fari ĉion de for, tio estu tele educado kai neniam iu devu veni al Holando, ĉu tio eblus? Do mi mem persone ne volus, ke neniam mi vidu persone tiujn homojn. Tio estas por mi iu fantoma afero, kaj do tiu trifoja vojaĝo tamen estas la vera la minimumo, kaj jam estis el Irano partoprenantoj. Hamza Ĉafi komencis, Reza Torabi komencis, bedaŭrinde ili nur komencis, sed ne finis. Do estis tiaj... Li venis Ilona, kiam nia valuto pro tiuj sankcioj ne estis tiom ĉi falintaj. Vi ne povas kredi, kiom nia valuto falis. Aha. Mi havas demandon, Ilona. Yes. Ĉu vi klopodis rekte kontakti asociojn en Afriko, ekzemple la Sud-Afrika Asocio de Esperanto? Mi scias, ke la asocio heredis sufiĉe da mono antaŭ kelkaj jaroj, kaj mi dubas, ĉu oni uzas tiun monon. Kaj do eble kontakti rekte la asocion de Sud-Afriko, se ili povas subvencii unu studento ekzemple al Pollando. Estas terure, ke en Afriko ne venis por kelkaj jaroj multe da studentoj por al Pollando, ĉar Afriko estas tre bona grundo por la disvolviĝo de la lingvo jam por la franca kaj la angla, kaj mi pensas, ke Esperanto havas tre bona estonteco en Afriko. No, estus bone, ni devus ankaŭ pripensi, kiel solvi la problemon de vizoj, ĉar ĉiam estas tiu problemo, ke estas tre malfacile akiri la vizon, sed mi ĉiukaze faras miaflanke kion mi povas. Mi havis telefonojn de ambasadejoj el afrikaj landoj, ĉu ne, ke ĉu vere studas? No jes, mi diris, ke vere studas. Do ni devus pri tiu flanko pensi, sed nun mi demandas ĉiujn, ĉu ne, ke ĉu estas iuj eblecoj, aŭ pripensu, ĉu estas iuj eblecoj en via ĉirkaŭaĵo sendi iun, ĉar alie la aferoj povus jam ĉe la komenco iel ĉesi. Bone. Pare mie, ĉu mi povus demandi, Ilona, ĉu vi ne povus diri, ĉu vere estas bezonataj fakuloj pri esperantologio, pri interlingvistiko, kiamaniere ili povus uzi siajn konojn
en sia gepatra lando. E no, vi faras iun esencan demandon al kiu estas malfacile doni iun vere senso havan respondon. Mi povas tion diri, ke tiuj studoj donas ankaŭ iom da bazo pri lingvistiko, pri komunikado, do la studentoj multe lernos, kaj ofte estas tia, ke se iu havas iun diplomon, iun kvalifikon, do tion oni akceptas sen tiel detaligi, ke pri kio tiu kvalifiko estas. Krome, ĉu ne, mi pensas, ke estas iu baza afero, ke se ni konsideras nin esperantistojn niel matura popolo, ĉu ne, kelkaj tiel diras, do tiam por tiu ĉirkaŭ 2 milionoj da homoj unu universitata formado tamen devus existi. Estas normale, ke la plej multo estas hobiuloj, kaj en tio estas nenio malbona, ĉar homoj lernu Esperanton por vojaĝi aŭ interŝanĝi diversajn kolektaĵojn, sed tamen devus esti kelkaj, por kiuj tio estas en pli alta nivelo. Se vi komparas Esperanton kun aliaj minoritatoj, ĉar ankaŭ tio estas nia ŝatata ĉevalo, ke Esperanto estas kiel la minoritataj lingvoj. Do minoritataj lingvoj kun kelkaj dek mil aŭ cent mil loj da parolantoj jam postulas iun instruadon, oficialan instrukadron. Kaj ni esperantistoj plej ofte pri tio rezignas: no, Esperanto estas simpla lingvo, do to kial universitataj studoj kaj tia plu. Sed mi konsideras, ke ni tamen faras valoran aferon. Ankaŭ vi mem faris multe da valoraj aferoj en interlingvistiko. Ne, vi scias bone, ke estas terenoj por esplori. Tio estas same bona tereno por esploro kiel pri aliaj lingvoj, malgraŭ tio, ke Esperanto ne havas tiun grandan historion. Sed por diversaj esploroj, jes ja, estas Esperanto tute taŭga. Dankon, Dennis, rapide, ĉar do, Ilona, vi havis duan demandon, ĉu ne? Yes, do, ĉu Dennis, vi volas ion aldoni rapide? Mi pensas, ke vi tute pravas, kaj la programo estas tute valora, kaj kun kelkaj ŝanĝetoj merkatikaj, vi povas duobligi, kvinobligi la kvanton da gelernantoj. Sed ĝuste kiel Ahmad pri kio li parolis, se la kursoj estas virtualaj, unue. Due, se la prezo estas sufiĉe bona, mi pensas, ke estas multege pli da homoj, kiuj volus ĉeesti tiun programon. Mi volis ĉeesti ĝin dum jardekoj. Ne povis. En septembro mi laboras. Kaj mi ne povas rekomendi tion al miaj studentoj. Ili studas. Kaj la ununura grupo, kiu estas liberaj, estas la emeritoj. Sed estas valoro en la programo, kaj se ĝi estas tute virtuala, kaj la prezo estas akceptebla, eble pli malalta prezo, vi povas havi kvinoble pli da gelernantoj. Kaj tio mi diras pro mia sperto en merkatiko, kaj kiel profesoro pri merkatiko, kaj laborante en tiu temo. La problemo estas la aliro, septembro, unue. 3 jaroj. La junuloj ne plu povas plani 3 jarojn antaŭen. Eĉ se ili havas tempon. Ili diros, ne, mi nur povas plani eble 6 monatoj, 12 monatoj, la labormerkato kaj tio plu. Kaj aliaj, pro la krizo, multe da familioj perdis multe da mono. Kaj eĉ viaj emeritoj nun devas zorgi pri la genepoj. Estas alia epoko. Yes, dankon. Mi diru, ke mia celgrupo ne vere estas emeritoj, sed pli junaj homoj, kaj la ĝis nun sperto estas, ke mi havas tutan gamon. De la studenta aĝo ĝis la emerita aĝo estas partoprenantoj. Do ni diru, la pli juna estis 20 kiam komencis, kaj la plej maljuna 74 kiam komencis. Do vi vidas, kiom granda diferenco. En diversaj universitatoj la studado kelkfoje komenciĝas nur en oktobro, do en septembro ili povus veni, ĉar principe estus liberaj.
la preso, yes, do, ceni comenzigas en oktobro, giuste pro tio ni devas fari en septembro, cia tiem estas liberai salonoi. Ecde oktobro... Kiom da landoi estas similae? Mi conas Asion, mi conas Usonon, mi conas Hispanion. Ne, mi pensas que ne eblas. Mm-hmm. Do en Germanio, Francio, la umiasio tio comenzigas pli malfrue, do ili povus vieni, do compreneble oni ne povas ciu in lando, ciu ne consideras tia ne estus tempo, sed no, pri tio completa, virtuala, tio estus malfacile doni un diplomo in al homoi ciu in eniam venas, al tio mi devus al cultimigi, cae mi ne scias ĉu eĉ mia universitato tion permesos. Do la dua, la prezo estas la plej grava, la prezo pri tio mi devas diskuti, ĉar la universitato havas iun prezon por eksterlandanoj kaj ĝis nun mi ĉiam batalis ke la prezo por ni estus malpli alta. Kaj tio fakte signifis, ke niaj instruistoj venis al Pollando akceptante la kondiĉojn, ke ili havos repagitan vojaĝkostojn, hotelon kaj iom da poŝmono, sed ili ne havos veran salajron. Kiel ankaŭ mi, ĉu ne mi povas permesi al mi tiun laboron de 23 jaroj, ĉar mi havas mian ĉefan postenon en la hungara fako, kie mi instruas, kaj tiel do mi rajtas ankoraŭ krome labori. Sed nun estis ŝanĝo je la universitato kaj povus esti problemo pri tiu redukto. Bone, tion ni pripensu, mi rapide diros mian alian temon, ĉar tiam mi temas ke mi forprenas la tempon de Radovica. Yes. La alia temo estas ke mi kompreneble volas solvi la aferojn, ke tio kion mi kreis ne malaperu kun mi, kaj mi havas bonan posteulon, Ida Stria, kiun vi Renato konas, ŝi doktoriĝis ĉe mi. Finis ankaŭ la interlingvistikajn studojn, sed ankaŭ la etnolingvistikajn studojn, kiuj estas en nia instituto la ĉefaj studoj. Ŝi ne povis tiam akiri laboron en nia universitato, nun ŝi laboras en la Varsovia Universitato, kaj ŝi estas kompetentulino kaj pri etnolingvistiko kaj pri interlingvistiko. Kaj nun mi provas... No, batalas por tio, ke ŝi povu eklabori en nia universitato, ĉar tiam ŝi povus daŭrigi mian laboron. Kaj kion mi nun proponas al la universitato, ke enkadre de la etnolingvistikaj studoj, kiu estas en licencia nivelo kaj en magistra nivelo, en la magistra nivelo ni enkonduku, aldonu iun blokon pri interlingvistiko. Kaj tiel mi laboras pri tio, ke estu magistraj studoj pri interlingvistiko esperantologio enkadre de la etnolingvistikaj studoj. Tio estus tre bona afero, kaj tio estus kunligita kun tio, ke necesas ankaŭ alia instruisto, kaj tiam Ida Stria povus eventuale havi laboron, sed tio estas tre malfacile akiri laboron. Ecce iujam estas doktoro, estas adjunkto en la ĉefurba universitato, kaj eĉ tiam estas malfacile krei iun postenon. Kaj tiuj magistraj studoj, tiuj estus por junaj esperantistoj, tiuj, kiuj ne estas ankoraŭ vere esperantistoj, sed ekzemple komencis lerni per Duolingo aŭ per io ajn, do havas ni diru la nivelon de B1. Ĉu ne, do ili jam konatiĝis kun Esperanto, sed ne havas tiun fonon, kiun la kutimaj partoprenantoj de la interlingvistikaj studoj havas, kaj ili volas akiri la duan gradon de universitato.
Kaj kion vi pensas, ĉu estus interesiĝanto, ĉu vi povus trovi universitatajn universitataĝajn junulojn, kiuj volus akiri magistran titolon, tiam tio estus studado surloke. Dujara, ne trijara, sed dujara surloka studado, kiu ni diru kostus malpli ol en Koreio aŭ Japanio, en Usono, en bona universitato studi. Do nur tio estus iu alloga por iuj studentoj, kaj mi aldonas, ke mi jam havas iun bazon, ke mi tion proponas, nome la Ĉina Universitato en Zhejiang, ĉar kun ili mia universitato eĉ subskribis kontrakton pri la kunlaboro, kaj kiam la delegacio de Zhejiang Universitato venis al Pollando kun la rektoro, ili renkontiĝis kun nia vicrektoro, kaj kvankam la kontrakto estas tiu ĝeneralaĵoj pri kunlaboro kaj tiel plu, sed praktike temis pri tio, ke ili volas sendi siajn studentoj, kiuj tie akiras la licencian gradon en 2022, ke ili povu veni al ni kaj daŭrigi en magistra nivelo. Do, kompreneble mi ne scias, kiom da homoj volos veni, kaj certe ne tiom, ke tio subtenu iun novan direkton. Tio nur tiam povus funkcii, ke krom tiuj mi ne scias kvin aŭ maksimume ok ĉinaj studentoj estus ankoraŭ aliaj dek, kiuj partoprenas en tiujn studojn, kaj tiam ni povus oferti tiujn studojn en Esperanto. Do magistraj studoj dum du jaroj en Pollando kaj surloke tio estus ankaŭ kun la angla, do ili lernus ankaŭ la anglan, ĉar tio estas iu baza afero, do ne komplete nur Esperanton, sed iomete ili lernus ankaŭ la anglan kaj iujn bazajn aferojn pri esperantologio kaj pri planlingvoj kaj pri internacia kaj interkultura komunikado. Do kiel vi vidas, ĉu vi povas helpi, ke tiu programo realiĝu, ĉar tio ankoraŭ ne realiĝis. Do mi necesas iu internacia kunlaboro, ke tiu programo ununura, kiu havas realecon, sed depende nur de la esperantista kunlaboro, povas realiĝi. Do mi estas pensanta, temus pri iunae homoi en universitata agio quiu venus cae logius en Pollando dum du iaroi. Do minne sias, almenau, pri Occidenta Europo, ciu ni trovus homoin. Sufficio se venos unu el Britio, unu el Francio, unu el Germanio, au poduciu ne, cae ancau el Usono, el Coraio, Japanio, cune, crom Cinio, cune, porque estu iu deca gruppo. Tio montrus la forton de nia Esperantujo. Ĉuni kapablas iel trovi unulojn, kiuj plu portas la torĉon, kion ni komencis. Ni povus komenci demandi, kontakti Tejon, ĉar la aĝo estas tiu de Tejo, ĝuste. Tre junaj. Do ni vidos. Vi ankaŭ skribe, ni rilatu ankoraŭ por konkretigi la aferon. Sed certe Ida estas giusta homo por fari tion. Bone. Bone. Alia eble havas iun konsilon, proponon, au kandidaton. Zofia, vos diri ion. Yes. Pardonu, che mi malŝatis min, ĉar intertempe mi laboradas, sed mi aŭskultas vin.
laŭ mi ni nepre devas subteni la aferon, ĉar se eĉ tion ni ne kaptos nun tiun fadenon kaj faras ion, ni vere povus forgesi iun ajn institucian edukadon por niaj estontaj instruistoj. Do se ni ne faros ion kunlaboron aŭ ion strebadon, tiam kazo metos nian kapon en la sablon kaj diras do mi ŝatus alvoki ĉiujn en Germanio mi vidas ŝancon junuloj ofte serĉas iun vojon kaj se temas pri ricevo de vera atestilo de vera diplomo tiam estas pli da ŝanco se estas iu krom fako. E kaj en Europa Unio ĉu ne la titoloj magistraj studoj estas akceptataj do eĉ sen io speciala zorgo. Bone, do nun fakte tamen ni devas transiri al Radovica, kiu atendas nin pacience. Radovica, ĉu vi estas kun ni? Do bonvolu. Jes, dankon. Do, mi vidas la laboron de Ilona kaj la bezonon, la veran bezonon daŭrigi tiun studadon, tiun post-diplomajn studojn. En la kunteksto de temoj aŭ de celoj de la seminario pri kiu ni nun parolos, ĉar la kvara subtemo de la simpozia temo estas ĝuste celas ĝuste tion, kiel pli progresigi la universitatan edukadon de esperantistoj aŭ de neesperantistoj per Esperanto. Sed do ni revenu al la komenco kaj laŭ la vico. Mi sendis al la laborgrupo. Yes. Kelkajn tezojn kiel skeleton de diskuto kiun mi proponos hodiaŭ. Yes. Eble ne ĉiuj estas en tiu listo, do mi afiŝis la enhavon de tiu mia ĉimatena letero en la babilejo de ĉi tiu nun. Kunveno vi povas vidi tie, do. Mi komencu laŭ tiu ordo. Yes. Unu resumo, kie ni estas nun rilate al la simpozio. La ilia estraro kunsidis antaŭ du tagoj, ĉu? Kaj same analizis la situacion kaj havas grandajn atendojn de ĉi tiu laborgrupo. Kiel estis dirite en la pasinta januara un pensado. Yes. Ja. La simpozia temo, kiel proponita, do gi restis tiel, pli mal pli tiel, akceptita de la estraro. Esperanto, studo campo, kaj komunikilo en multlingvaj lern komunumoj. Eble pli bonus lern aŭ stud medioj aŭ tiel, pri kelkaj terminoj ni eble povas ankoraŭ diskuti. Kaj kun subtemoj, kiuj povas esti fakte titoloj de sekcioj simpozioj, de prelegblokoj en la simpozio. Ta la simpozio estas du taga, ni povas havi en kvar prelegblokojn pri tiuj specifaj subtemoj. Komunikado en multlingvaj lernkomunumoj, lernmedioj, problemoj kaj solvoj. Do tio estas la ĉefa motivo de la simpozio kaj de nia streboj en la universitata medio, enkonduki Esperanton en universitatojn. Kiel unu el privataj solvoj estas Esperanto, do la dua subtemo Esperanto kiel lingvistika eksperimento, mitoj kaj faktoj. Kio povas esti ŝanco por prezenti iom pli Esperanton kaj esperantologion kaj interlingvistikon kaj ne esperantistaj partoprenantoj de la simpozio.
char en lasta jardekoj ĉiam pli edukado kiel multaj aliaj aktivaĵoj en la homa vivo okazas per rete en la virtualaj medioj ankaŭ por nia simpozio por transdonado de Esperanto kaj por edukado per Esperanto gravas koni pli tiujn vojojn do Esperanto kiel utiloj kaj defioj de ne ĉeesta lernado kaj instruado estas temo kiu donas ŝancon interŝanĝi spertojn kun neesperantistaj kolegoj kaj eble iom lerni de ili. Kaj survoje al virtuala Esperanto universitato spertoj kaj perspektivoj. Tio estas nia revo kaj tio estas ĉef Ahmad, ĉu mi rajtas diri ĉef slogano de ĉi tiu kompensado. Yes. Ĉu okazas io aŭ estas nur revoj? Do ni vidu kion ni povas fari aŭ kion ni faris ĝis nun ke ne estu nur revoj. Mi konsultis pri ĉi tio interalie ankaŭ Humphrey Tonkin kaj li montriĝis iom skeptika kaj kun argumentoj pri tio, sed li ne nur skeptika, sed ankaŭ pensas pri proponas, sugestas diversajn versiojn, diversajn opciojn por ekiri tiun vojojn kaj demandas se ni volas voji al virtuala Esperanto universitato, kion ni fakte volas, ĉu mem staran universitaton kiu uzas Esperanton, kaj tio estas mi mem komparas ĝin io simila al fina venko. Iu malproksima lumo kiu ni ne scias ĉu jam atingos, sed lumo kiu vidas nin, kiu motivas nin por agadi. La dua pli reala laŭ Tonkin, sed ankaŭ tre nereala estas jam existanta universitato ki uzu ankaŭ Esperanto. Ekzemple kiel Adam Mickiewicz aŭ kiel UNED aŭ mi ne scias kie en kiu aŭ siatempe en Hainan aŭ estis universitato ki oni tio estis komunikada universitato en Pekino ĝis antaŭ kelkdek jaroj do kiu havis Esperanto fakon kaj diplomis Esperanto profesiulojn kaj tiel plu. Do ne tute nova fenomeno kaj ne pensebla afero, sed kiom reala, kiom da komfortoj, kiom da kapitalo, kiom da studentoj ni bezonas por povi realigi ĝin. Aŭ kiel la tria opcio, kolekto de kursoj kaj aliaj universitatnivelaj rimedoj, kiun eventuale utiligu existantaj universitatoj. Do, ankaŭ tio estas pensebla opcio, eble plej realigebla, tamen restas la problemoj kiujn indikas Tonkin, kaj kiujn ni ĉiuj konscias. Ne estos temo de la simpozio decidi la vojon al virtuala Esperanto-universitato, sed prisondi la terenon, vidi, resumi la aspertojn, kolekti motivi komfortojn, vidi kion homoj vere faras kaj kiuj pretas kunlabori sur tiu vojo, do iom instigi, iom sproni al plu pensado. Tamen havi en la kapo tiujn observojn de Tonkin certe estas interese. Do tiom pri la temo, pri kiu ni jam diskutis kaj kiu nun estas pli malpli definitiva, ni povas ankoraŭ plibonigi ĝin se vi volas, ke ĝi eble estu pli altira por ne esperantistaj dezirataj partoprenontoj. La unua simpozia alvoko verkita surbaze de tio kaj de niaj ĝisnunaj diskutoj, de niaj diskutoj en la pasinta kompensado kaj en la estraro de ILEI
aperos en Iporo, en la actuala numero de Iporo, kiu nun estas en la presejo, jam legeblas en la retejo de ILI. Mirejo dissendis ĝin tra kelkaj komunikaloj de ILI. Mi ankoraŭ sendos ĝin al universitata listo. Kaj tie plus, ĝi estas vere unua informa alvoko. Ni devus pli precizigi detalojn, kiujn ĉiu alvoko al iu scienca aŭ faka konferenco aŭ kongreso normale entenas. Kaj tiun duan efektivan alvokon lanĉi laŭeble plej baldaŭ. Do pri tiuj detaloj mi petas ni diskutu, laŭeble decidu ankaŭ hodiaŭ. Tio estas. Mi havas demandon al vi, ĉar mi legis la alvokon, sed ne komprenis kion vi aŭ ilei celas pri neesperantistaj prelegantoj. Vi parolas ankaŭ pri la lingvoj kaj de plu. Do kiu estas la ideo inviti neesperantistojn kiu interesiĝas pri ĉi tiuj temoj? Via demando estas kiujn neesperantistojn ni celas aŭ kion ni celas por neesperantistoj? Jes, do kiujn neesperantistojn ni celas? Tiujn kiujn ni konas kaj kiujn ni opinias, ke povas esti utilaj por la simpozio, ke povas esti interesataj de la simpozia temaro kaj ke povas esti utilaj por la simpozio, por interŝanĝi spertojn pri tiuj demandoj, kiujn nin interesas, kaj por doni al ili pli da informo pri kio Esperanto vere estas kaj ke ĝi valoras kiel studkampo, kiel esplorterreno por lingvistoj, por sociolingvistoj kaj tiel plu. Do devas esti homoj kiuj tamen almenaŭ havas simpation al Esperanto, mi kredas. Tio estas mia ideo ĉiam. Ni ne frapu ĉe la pordo, kiu jam estas firme fermita. Ni ne perdu tempon kun tiuj, kiu jam estas deklaritaj malamikoj de Esperanto. Se tie kie oni havas iun ŝancon. Ahmad donis du nomojn el la siaj spertoj kaj ni menciis ilin pasintfoje. Do jen estas du homoj, pri kiuj ni povas jam nun paroli. Estas en Wim Jansen en tiu simpozio en Kopenhago, kie Philipson Gregersen partoprenis kaj Philipson kaj venigis sian junan neesperantistan kolegon en Amsterdama universitato, kiu tre interesan kontribuon donis kaj kiu estis tre impresita de la simpozio kaj de tio kion li donis. Do mi ne dubas, ke ni povas trovi homojn kiu ni povus interesigi. Sed tiu sence, ĉu tiel formulitaj demandoj, temoj de la simpozio povas esti interesaj por tiaj homoj, estas ankoraŭ iom diskutebla demando. Be, ĉar vi citis Philipson, mi pli bone komprenas kion vi havas en la menso. Do homojn de tiu speco. Jes. Kaj mi povas tion aldoni. Mi eble tion ne diris en antaŭa sesio, ke eble vi konas Fabian, kiu estis la nomo, kiu verkis libron nomata The Language Guardians. Li estas germana lingvisto kaj li skribis pri 20 personoj dum la tuta historio, kiuj gardis la lingvo in generale. Kai uno el tiui 20 personoi estas Zamenhof. Kai nun iu germana samitano estas tradukanta
la libron en Esperanton, mi pensas ankaŭ li estas povas esti celo por nia celo por tiu simpozio ne esperantistaj kiuj simpatias kun Esperanto. Yes. Do jes, ni havas sperton pri tio, ekzemple en kun Minga simpozio de ili en 2012 estis el la circavaĵo de la profesia artkolegio tie kie okazis la konferenco estis universitatanoj ne esperantistaj kiuj estis dankaj ke ili ricevis podion en tia esperanta evento prezentis siajn rezultojn kaj interŝanĝi spertojn kun esperantistoj el la tuta mondo. Yes. Yes, mi memoris la nomon Fabian Kulmas, germana lingvisto kiu verkis tiun libron, estas tre por Esperanto. Kaj li faris kun ĉiu el tiuj dudek personoj imagan intervjuon. Ekzemple kun Zamenhof li faris intervjuon kaj tre bone kaj tre dokumente la respondoj de Zamenhof estas dokumentitaj. Li tiel bone kaj interese planis la libron. Yes. Do, post ĉi tiu kunveno ni povas daŭrigi korespondadon kaj fari liston de homoj ne esperantistoj kiuj ni nun konas, kiujn indas inviti. Kaj do simile kiel Ilona petis trovu studentojn por mia post diploma studo e do mi ni klopodo trovi homo in ni povas en sia medio e trovi homo inter sia conato e che povas esti interesata e che almeno ne mal simpatias non con esperanto se che non ne povas convinki kai lui povas contribui rete alla conveno mi credas. Yes, do la loco kai tempo de la conveno estas iom non distacingita disde universala congresso. La plano estis unue havi ilei congresson, almeno la cestan parton, en Edimburgo, tui post au tui anta uko, por faciligi la transiron, sed montrigis ne eble organizi la congresson tie, do ni decidis la staro de ili fari iom antempan distancon. Do en la dua semajno de augusto estos la congresso de ili kun nepre virtuala parto, kaj se estos sufiĉe da aliĝintoj por ĉeesta parto, do ĝi estos hibrida, tiel diri, congresso, kun ĉeesta kaj ne ĉeesta partoprenoj. Kaj tiu ĉeesta parto okazus en Portonovo en Benino, kie Mirejo nun restadas kaj ŝi trovis tre bonajn kondiĉojn por fari tie, kaj eĉ rilate al pandemio estas pli facile eniri Beninon ol aliajn landojn, sed estas iom fora lando, do vojaĝkostoj estas iom altaj, sed la restadkostoj estas tre modestaj kaj kongresaj lokaj kostoj estas tre modestaj tie. Nur se estos sufiĉe do minimume dudek aliĝintoj, ni povos okazi ankaŭ la ĉeestan parton tie. La simpozio estus kiel kutime programa parto de la kongreso, sed samtempe ankaŭ memstara evento en la datoj 12 kaj 13 de aŭgusto, do la kutime kongresaj ĵaŭdo kaj vendredo. Kun Ahmad mi komprenas, ke ni jam havas interkonsenton pri teknika subteno de IREA per Zoom. Do tiuj teknikaj detaloj ni solvados ankoraŭ, kaj kiel ni proksimiĝos al la evento, ni difinados ĉion necesan por tio, kion jam nun ni devus interkonsenti, estas la formo kaj la maniero prezenti la preleg proponoj kaj poste
la prelego in mem. Exemple, en veci estis postulo che oni sendo jam filmitan prelegon, sed c'è irea, c'è evento de irea, mi comprenas che oni filmas la prelego in dum la prelego mem, che poste publicigas. Yes. Filmo. Estas tiu tecnica i detaloi che oni ancora parolo. Renato, ĉu mi povas kelkaj frazoj kunligi tion kion diris karaj Ilona, Denis kaj Raduica? Raduica diris pri tiu reva kaj reta universitato. Yes. Ilona diris, ke malmultas la studentoj. Denis diris, ke merkatike tio eblas. Mi volas tion diri. Porque tiu revo comenciju de iu realo, ču ne eblas ke ĉe Ilona comenciju iu tute aparta, paralela programo, kiu estu tute reta, kaj ne estu tiom longa, kaj ekzemple estu nur por instruistigado de esperantistoj. Donu iun certifikon pri instruado de Esperanto. Kai tiel mi pensas ke kai ni havos tiun eblon por esperantistoj pli klerigi lingvistike, esperantologie kaj tiel plu, kai ni povos havi multege da studentoj, kai ni povas komenci tiun retan universitaton. Ĉu eblas tio, ĉu vi tion vidas realigebla, precipe Ilona? Eble mi rapide aldonas ion, ke tio ne estas nur demando de decido kaj merkatiko, kiel Denis tion proponas, ĉar ekzistanta universitato havas siajn regulojn. Do ekzemple nun en la retejo de nia universitato estas donita, ke eksterlandaj studantoj devos pagi 3000 zlotojn por unu semestro. Tio estas pli ol 60 euroj por semestro. Do kaj por ke ili faru tion por la permesu por kvarona prezo, kiu estus eventuale akceptebla por esperantistoj, sed eĉ tion mi ne scias, ĉu ne, ĉar estas homoj el diversaj landoj, do tio ne estas realisma. Mi provos batali, ĉu ne, mi nepre provos tiun prezon pli malaltigi, sed mi ne scias, ĉu mi sukcesos tion fari. Krome estas malfacile nur en Esperanto ion fari, ĉar nun ne nur Esperanto estas metita en la fono, sed ĉiuj aliaj lingvoj krom la angla. Donka učeni en tiu etnolingvistika programo, ĉiuj tiuj specialiĝoj estas tiel angla kaj vjetnama, angla kaj korea, kaj tiel plu, ĉu ne? Do la angla estas la lingvo numero unu, kaj oni ne povas diri, ke ni anstataŭ la angla volas proponi, ke la aferoj estu en Esperanto. Nur tiam ni povus eĉ komenci diskuti, se mi dirus, ĉu ne, ke mi havas mi ne scias 15 interesiĝantojn por tio. Sed ĝuste tio mi demandas al vi, ke ĉu vi povas proponi al mi tiom da homoj? Verŝajne vi ne povos. Ĉiun trian jaron mi multe batalas por havi 20 homojn, kiuj volas komenci la interlingvistikajn studojn. Sed havi 15, ĉu ne, surbaze de kio oni povus diskuti, ke vidu estas tiom da interesiĝantoj, kiuj pretus ankaŭ pagi al la universitato kaj tiel plu. Ĉu ne, laŭ merkatiko estas tiel, ĉu ne, ke por iu tio estas finance bona, tiam akceptas. Por la universitato ni ne povas atendi, ke havu entuziasmon por esperantologiaj studoj, ili akceptos, se ili iel donas iun profiton al ĝi. Yeah. Do pro tio tiujn kiujn mi nun diris, tiu estas eventuale ebla. La interlingvistikaj studoj ekzistas feliĉe, ĉar tion mi fondis antaŭ 23 jaroj. Eble nun mi jam ne sukcesus tion fondi, ĉu ne, ĉar la kondiĉoj estas pli striktaj. Tiujn magistrajn studojn eble pro tio mi sukcesos, se estos aliĝantoj, ĉar enkadre de iu alia ekzistanta mi volas
volas tion fari. Sed fondi un tute novan, ekzemple tiujn instruistajn formadon, se mi volus ene de la magistraj studoj, do ne eblus, ĉar estas postuloj, ke por instruista diplomo oni devas havi, mi ne scias, kiom da horoj da praktiko. Kion ni ne povos tion solvi. Kaj eĉ kolegoj diris, ke ĉu ne estis diskuto pasin semajne mi partoprenis, ĉu ne ĉu enmeti un kurson pri metodiko. Kaj fine oni decidis, ke ni ĉiukaze ne povas doni almenaŭ iun aldonon al la diplomo, ke iun instruistan specialiĝon havas, ĉar ne estas ebleco por fari la instruistan praktikon en lernejo. Do tio en oficiale tio ne iros, tio iras tiel nun la instruista formado, kiu estas la specialigio de la interlingvistikaj studoj, unu el la specialigioj en la tria jaro, ke por tiuj kiuj partoprenas nur unu jaron, ili donas diplomon. Bone, bone. Do ni reprenu la feron de Radoica kaj ni provo concludi, verŝajne ni devos scribe multe pli interrilati. Ĉu vi, Radoica, sendos tiun alvokon alla listo universitato, kaj ni ĉiuj komencos pensi pri eventualaj invitotoj, ankaŭ ne esperantistoj? Do mi demandis pri tio, ĉu la afero estas reta, ĉar eventuale en Irano aŭ en Ĉinujo ni havas interesajn homojn kiel tiu Zahra Karimi aŭ la lingvisto de Ŝirazo, kiuj certe povus kontribui. Jes, dankon, tie estas do tion mi celis fakte kaj esperis, ke tiel ni povos trovi homojn. Kaj ĉar la evento, la loko de la okazo de la evento estas tutmonde. Yes. Kaj tion tutmonde ni bedaŭrinde kutimas aranĝi Eŭropocentre. Ni devas iel plani la eventon, ke ĝi havu almenaŭ partojn de la tempo aŭ de tiuj duon tagaj sesio-blokoj taŭgan tempe por la pli orientaj kaj pli okcidentaj partoj de la terglobo kompare kun Eŭropo. Yes. Unu afero, sed certe jes la reta platformo por la realigo de la evento ebligas al ni havi partoprenantojn el la tuta mondo. Kaj kio gravas, do ni ne havas vojaĝkostojn, sed ili kaj tiaj eventoj estas malalbuĝetaj, kaj ni ne havas buĝeton por pagi honorariojn por tiuj homoj, do ĉu tio povas esti problemo aŭ ne, ĉar kelkfoje nia praktika laboro en ili aperis tiu demando. Mi povas venigi mian koleginon, sed ŝia honorario estas tioma kaj iom alta. Sed ĉiuj neesperantistaj prelegantoj, kiuj ĝis nun partoprenis en iliaj simpozioj, ne petis ion tian. Jes, certe ne, ĉar do. Bone. Dennis. Se la enhavo estas interesa kaj faka, ekzemple temo pri dulingvismo kaj lernado kaj tiel plu, eĉ la plej bonaj profesoroj kaj esploristoj de la tuta mondo, kiel Ellen Bialystok de la Universitato de York en Kanado, eĉ al ŝi plaĉus vidi tiajn aferojn, ĉar estas en ŝia fako. Sed se ne estas iomete ekster la fako kaj tiaj homoj tute ne priatentos ĝin. Sed se vi tuŝas la temojn, kiujn ili studas, mi pensas ke volonte, ke mi parolas pri psikolingvistiko, sociolingvistiko, pragmatiko, tiaj kampoj, ili certe interesiĝos, sed oni devas havi enhavon.
kiu rilatas sia in propria interesoi. Yes, kai mi multe esperas de Manuela por capti homo in la universitato de St. Andrews. Bone, mi anca interesigas pri la parto rilata al Esperanto kiel studobjekto, kai gi rilatas al mie esploro, kai al mie esploro in St. Andrews, sed tiam leviĝas de novo la demando pri la lingvoj de la de la evento, ĉar ne scias ĉu tio devas esti en Esperanto aŭ do la angla ankaŭ estus akceptata. Bone, dankon, vi fakte venigis al la ĝuste sekva ero de la preparo, pri kiu mi volis paroli ĉi tie, do mi venas al tiu punto de strukturo, formo kaj tekniko de la evento. Ilei simpozioj estas minimume du lingvaj. Con diversa tecnico de interpretado traducado che ti accudi doni ne resta in esperanto che in la angla cioè resta scienza evento do che al angla sta lingua franca de la scienza con dio ni ne po vas eviti la angla lingua nel tio evento se ne vola sa tengi la esperanto ja non è stato al mondo per la evento kai esperanto evidente estas la laborlingvo kaj ĝis nun ni klopodis ke ankaŭ la loka lingvo estu akceptata kiel laborlingvo de la simpozio. Ie oni tion tre bone akceptis kaj ni sukcesis fari tiel. Mi pasintfoje Manuela ŝajnas al mi ne partoprenis menciis la simpozion en Čačak en la jaro deknaŭ. Kiu estis trilingva kaj kies trilingva resumaro legeblas en la reto de la fakultato kiu partoprenis la organizadon kaj kiu estis oficiale registrita en la ministerio pri edukado kaj deponita en la nacia biblioteko kaj tie plu do tiamaniere ni subtenas la lingvan rajton en la lingvan diversecon kaj tie plu. Ĉi tie nun la afero praktike estas pli komplika ĉar ni ne havas lokan lingvon, ni havas plurajn lingvojn, venos preleganto el Ĉinio, el Irano, el Brazilo. Do estas du opcioj, du alternativoj. Aŭ havi du lingvan eventon, Esperanto-angla, kun sufiĉe fortaj motivoj por tia decido, aŭ havi plurlingvan eventon, do Esperanto angla plus lingvo de la preleganto. Se tio komplikas la interpretadon. Se estas du lingva, ni povas per diversaj teknikoj sufiĉe bone solvadis tion kaj ĉio iris sufiĉe glate. Mi vidis ke Ikiko, la lasta evento kiu tiel okazis ankaŭ estis sufiĉe bone solvita la interpretado inter la inter du laborlingvoj, sed se ni volas ebligi al ĉina profesoro prelegi en la ĉina, do tiam ni devus havi du interpretoj, la angla, por tiuj kiuj komprenas nek ĉinan nek Esperanton, kaj en Esperanto por esperantistoj, kiuj ne nepre komprenas ĉu ĉinan ĉu anglan. Por tio mi ne havas konkretan proponon nun, sed jen estas la demando por diskuti kaj decidi kaj ne atendu ke ilei decidu pri tio, sed mi petas ke nia laborgrupo, kiu ja ankaŭ siasencia maniere estas ilei konsilu kaj ke ni trovu decidon laŭ tio kiom da labor da fortoj ni vidas inter ni ke ni povas subteni unu aŭ alian solvon. Tio estas grava, mi diru pli mal pli teknika demando la plurlingveco kaj la interpretado. La formata, mi diru tie, la formo, la strukturo. Al mi plaĉas tio, kion Philipson proponis
kaj kion ni akceptis por la Kopenhaga simpozio, ke ĉef prelegant, ĉiu ĉef preleganto havu diskutanton, discussant en la angla. Do post prelego, tiu diskutanto, kiu preparis, kiu konis la enhavon de la prelego antaŭe, starigas demandon, diskutas kun la preleganto kaj faras tion enkondukon por posta diskuto pri la temo por la ĝenerala partoprenantaro. Do tio estas jam nun iom urĝa demando, se ni akceptas tiun koncepton, tiun planon, ke ni pensu pri eblaj ĉefprelegantoj por la kvar subtemoj kaj pri diskutantoj por ĉiu el tiuj prelegantoj. Estus tre bone havi inter la ĉefprelegantoj kaj esperantistajn kaj neesperantistajn prelegantojn. Kaj eble estu paro, estu neesperantista preleganto, esperantista diskutanto aŭ inverse. Mirejo nun en Kotonuo ekzemple interkonsentis kontakton kun benina profesoro, lingvisto, sociolingvisto, kiu tre okupiĝas pri lingva problemo en edukado kaj bone konas pri studas la lingva situacio en edukado de Benino kaj de la regiono. Kaj mia ideo estis, ke se li akceptos, li povus esti bona enkonduka preleganto per tiu praktika afrika problemo, ke ni eliru Eŭropon kaj hind-eŭropan lingvan mondon, prezentu la situacion rilate al la unua, do problemoj kaj solvoj en multlingvaj lernmedioj pri do komunikaj problemoj pro la lingva diverseco en la medioj. Tio ankoraŭ ne estas konfirmita, ŝi nur planas atendas la alvokon, kiam li povos akcepti ŝin. Estas nur ideo. Tiu sence mi petas, ke vi pensu jam kaj proponu, kiu ni povus havi kaj kiu certe pretus en tiu tempo esti disponebla por kiu el la subtemoj. Kaj ĉu ni havu ĝeneralan enkondukan ĉefprelegon por la tuta simpozio? No. Mi scias, ke multaj el vi estas multe pli fake en la temaro ol mi tion faris laŭ miaj konoj pro tio, kiom mi vivas en Esperantujo, sed multe el vi okupiĝas multe pli profunde pri tio, kaj mi certas, ke vi povas proponi bonajn solvojn. Tio signifus jam kontakti tiujn homojn kaj komenci praktike preparadon. Yes. Ne estas longa tempo antaŭ ni ĝis la evento mem. La aliaj prelegoj povus esti aŭ ĉiuj invititaj laŭ invito, kiel oni kutime faras laŭ mia kompreno en iuj eventoj de UKO, ekzemple en tiu esperantologia forumo okazas tie aŭ kaj aŭ ni havu alvokon, ke homoj sendu siajn prelegproponojn, ni havu programkomitaton, kiu elektu, aprobu, kiuj prelegoj estos akceptitaj kaj kiuj povos okazi. Tiusence ni devas doni precizajn indikojn, en kiu formo la prelegoj estu senditaj kaj la limdatojn, ĝis kiam ili ricevos, ĝis kiam ili ricevos respondon. Kaj jes. Ilona volas diri ion. Ilona? Jes, do koncerne la temon, ĉu ne fakte tiu temo, ke Esperanto kiel lingvistika eksperimento ne vere plaĉas al mi, ĉar nek Zamenhof kreis ĝin por lingvistika eksperimento, nek iu ajn eksperimentis per Esperanto. Mi ne scias, ĉu tio allogus esperantistojn aŭ ne esperantistojn. Mi preferus fakte tiun temon, kiu estas problemo por ni ĉiuj, sendepende ĉu ni estas esperantistoj aŭ ne. Tio estas la nuntempa distanca instruado aŭ virtuala instruado, ĉu ne, kaj tie oni povus
ankaŭ aldoni aferojn kiel ni sukcesas tion fari en por internacia celgrupo kaj pluraj aliaj instruistoj kiel tion travivas en ilia kunteksto. Ekzemple mi pensis nun pri tiu ĉefpreleganto dum la interlingvistika simpozio profesoro Paradovski, kiu okupiĝas pri tio aŭ giusto antaŭ nelonge Mirejo malkovris che la presidanto de tiu federacio internacia de fremdlingva instruistoj estas polo kaj giusto laboristo de mia universitato de de AMU, do mi planas ankaŭ lin iel kontakti, ĉu ne, kaj vidi, ĉu eblus iu tia flanka kunlaboro. Sed la temoj ni ankoraŭ pripensu, kaj kiel mi diras, tiu eksperimento tio iel ne plaĉas al mi. Esperanto estas nun natura lingvo, ne eksperimento. Kaj neniam estis eksperimento. Ne, jes, oni povas trovi pli bonan vorton. Dennis? Se estas pri distanca lernado, oni nepre kontaktu UNED en Hispanio. Ĉar ili vere havas sukcesan distancan programon ĉe la plej granda universitato en la tuta lando. Ĉar estas la distanca lernado ĉe tiu universitato. Kaj li nomiĝas Manuel, mi forgesis lian lastan nomon, li laboras en Madrido. Kaj la dua estas nekonata ĉino, kiu dum jardekoj mi pensas havis organizis la distancan lernadon pri Esperanto en Ĉinio. Ĉu? Mi parolis kun li multe, tamen ni neniam parolis pri tiu temo. Do, ĉu li estas universitatano? Ĉu li organizis tion en universitato aŭ en la movado ĝenerale? Mi pensas ke en la movado ĝenerale. Do, certe arco conas lin, signor Rino Tsue de la Universitato de Nankino conas lin bone, char si venigis min por paroli cu li mul foie facte. Li loges inter Wuhano cae Nankino, cae lia frato. Se li havas permeson fari distanza lernadon, cae eble mi eraras pi tio, cia nine neam parolis pi gi. Se li havas tiun permeson, li estas tre grava ŝlosila persono en Ĉinio. Oni ne permesas al iu ajn fari ion ajn en Ĉinio. Vi devas havi la bonajn kontaktojn. Yes. Do, se estas pri distanca lernado, se ne, bone, alia bone. Tago, alia momento. Radovica. Yes, do, perfecte, ke jam ĉi tiu diskuto malkovras al ni, ke ni havas fakte multe pli da komforto ol ni konscias, ke ni havas kaj kunlaboreblaj homoj, kiuj ni povas havi ĉe nia flanko. Responde al Ilona, do mi ne vidas problemon kun la vorto eksperimento. Jes, Esperanto estas la natura lingvo, sed interlingvistiko ne uzis ĝin sufiĉe kiel realan eksperimenton, kie oni povas observi la evoluon de nova natura lingvo kaj tiel plu. Mi ne vidas tiun kontraŭdiron inter la natura lingvo Esperanto samtempe kiel siaspeca eksperimento. Ĉiu planlingvo ja estas per si mem eksperimento. Se tio estas afero de perspektivoj, mi havas nenian problemon ke ni ŝanĝus tiun vorton. Simple la alia kandidato por la vorto tie estis fenomeno. Se fenomeno por mi estas iom senkolora, iom generala, kaj eksperimento estas iom pli pika, iom pli tiklas la ganglion, la grizan amason en la cerbo. Do, se aliaj konsentas, ni facile povas ŝanĝi tion al la fenomeno, anstataŭ eksperimento. Jes, do, mi pensas ke vi sendu la alvokon kun la subtemoj al la listo kaj ni ĉiuj pensos, ĉar nun baldaŭ ni ankaŭ devas fini la kunvenon. Do por respondi al Dennis, jes, ni diskutis kaj tion mi volis diri ankoraŭ ne diris ĉion kion mi planis.
ni diskutis en la estrar kusido de ili pri UNED kaj pri esperantisto tie. Kaj certe jes estas por ni tre interese havi partoprenon de tie. Ĉu do estas esperantistoj kiuj estas membroj de la universitato? Ĉu ili povus venigi ankaŭ siajn kolegojn ne esperantistajn al la evento? Tio estas afero de pluaj diskutoj kaj pluaj kontaktoj kaj evoluo de la preparoj. Sed kaj kiel potenciala okazejo de realigo de tiu nia ideo survoje al virtuala universitato por mi UNED ankaŭ estas tre tre interesa pri la ĉina do mi havas peton nur jes mi respekto denove spektos la filmon de ĉi tiu evento sed kelkaj nomoj ne estas facile kompreni nur la buŝa prezento bonvolu skribi ilin do tiun plej gravaj fakoj kion vi proponis bonvolu skribi aŭ al la listo aŭ al mi aŭ al Renato Ahmad kaj mi rekte ke ni povu utiligi kaj tiun homoj kiun vi menciis kion vi pretas plu kontakti ilin ĉar jam havas pli rektan kontakton anstataŭ ke ni che io alia eniru en la contatto che in negozio con ili do ti tiu con labora preparado della simposio estas ne attendo che mi povos kiel komisito de ili pri la precitiu evento fare ciu in necessa in contatto no mi aperto estas che ni havu organizante amon kiu ciu faru ion sian parton kiu estas konsista parto de lia u sia jam ĉiu taga kontaktado kun la homoj. Jes, Radovica, vi decidu, kiam vi diris ĉion, kion vi volas diri, aŭ vi volis diri. Do. Do, mi lancis la demandon pri la laborlingvoj. Yes. Mi lancis la demandon pri la formo de ĉefprelego, do ĉefpreleganto kun enkonduka preleganto kun diskutanto. Kaj se vi apogas tion, do ni povas jam akiri al la realigado, ĉio ni serĉi proponi homojn. Kaj... Bone, do per ci dio facte mi invitas ciuin pensi cae scribi pri ci dio demo cae dancon al ciui pro la cesto ci bostag mese. Dankinde. Dankon. Ah, mi vidas Ivan fin fine. Ivancio ali forte cae anca un ritinio aperas ci matene por quelca el ni Renato memoru che vi estes en mondo ah yes mateno en loco kai espero en alia loco bone Orlando do gis revido al ciui matene al postag mese Dankon. Elis, ĉu mi povas peti vin skribi nomon de tiu tekprelegantino, kiu vi diris estis? Jes, mi devas skribi al Ĉinio, fakte. Mi ne havas en kape nun la nomon, do mi provos, mi skribos al Ĉinio, por ĉiuj konas lin ĉiuokaze, kaj ĝuste tio kion li faris bone danko estas mistera fakte ankaŭ mi konas de ne rememoras pri la nomo certe Petro Balázs konas la nomon Petro Balázs de Ecei ĉar estas el la sama lando kaj en la kiam estis konferenco apud la Nitra Uko do tiam ŝi aperis ankaŭ tie pri tiu lingvopoli ŝi mi parolas pri li. A vi parolas pli li? Aha, yes. Estas du fratoj, kaj
Ili loĝas inter Wuhano kaj Nankino. Aha, do tiam ĉar mi pensis pri iu poliglotino el Slovakio. Bone, ankaŭ mi tion fakte celis. Deris. Mi komence de sesio diris ke iu prelegis en TED, ĉu ne? Yes, yes. Kaj yes, estas por Esperanto. Yes, yes, che si habis la flago en malantaŭ ŝi. No, pri tiu ŝi temas, ĉu ne? Do ŝi estas parolas Esperanton kaj loĝas en Slovakio, nur ke la nomon mi ne rememoras. Markova, eble? Markova povas esti? No, la finaĵo. Mi fakte fakte mi povas diri, Lidia Machova. Yes, Machova. Yes. Bone. No. You got Dankon. Jis. Jis, adieu. Bone. Jis, Dankon al ciui. Kai anonzu al mi via in candidato in por la studoi. Yes. Yes. Mi volas studi, bone. Bone, bone, ciui estas bonvenai, ja vi scias che tio estas ne lingvo. Septembro. Bone, gis. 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 Gis.